Catherine, l'arrivée Catherine, à son deuxième passage à Vivement Poésie. C'était une personne qui était très impliquée aussi dans le milieu de la poésie à Montréal, mais qui s'est éclipsée, qui est revenue. Catherine, c'est un peu d'Afrique, un peu d'Europe, un peu d'Amérique latine, un peu du Québec, qui se réclame haut et fort une enfant de la classe poète de Jeannot Saint-Denis, où elle a fait ses premières lectures et a découvert les innombrables richesses des voix de la poésie. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Catherine Larivière. Bonjour. Ceux qui m'ont vu la dernière fois, j'étais dans le contenu plutôt engagé, je dirais, socialement. Là, je me commets à essayer d'aller dans une zone un peu plus intime. Donc, pardonnez-la. J'ajoute, il y a cette douleur qui ne s'estompe jamais, où que j'aille, quoi que je fasse. Je la sens sourde au matin, inconfortable compagne qui s'agrippe à mes espoirs. Elle est là dans le bonheur, autant que dans l'adversité, en aucun temps ne se lasse. Trace sur mon chemin des récifs noirs au diaphane que je suis seul à percevoir. Elle s'agite dans mon cœur, toujours prête à attaquer, par chaque brèche part à la chasse. Elle s'inscrit dans mon destin, ma tâche, ma tare, mon bagne, mon infatigable éteignoir. Alors je soigne ce prédateur, ce monstre au bec acéré, comme on nourrit un rapace. Ne fuis plus ce malandrin, ce champion de l'hypergagne qui fait partie de mon histoire. Je le traite avec douceur pour qu'il cesse de s'agiter, clôturer son espace. Et je nourris au quotidien cette part de douce clarté qui partage son terroir. J'arrose la moindre lueur, nourris toutes les félicités, chaque joie met dans ma nasse. J'entraîne mes entrains, bâtiment de cocagne, et jubile mes victoires. À la vie je fais honneur, à l'amour garde fidélité, au devenir je m'en lasse. Et je me bats tant et si bien qu'au jour le jour, je gagne, et je finis même par y croire. Elle ne me fait plus peur, cette folle aliénée, cet enfant à la ramasse, et je vis avec ce grain qui habite ma cabane, et bourriffe mon désespoir. Il y a cette douleur qui ne s'estompe jamais, où que j'aille, quoi que je fasse. L'état de grâce. Peut-être bien que l'état de grâce n'est pas toujours une illumination, une révélation soudaine de l'existence de Dieu. Peut-être qu'elle est aussi le généreux cumul d'instants bénis, de petits bonheurs, de joies intimes. Le fruit mûrit lentement au cœur du vivant. La sève délicate d'un partage accompli, l'odeur enivrante d'un rire ensoleillé, le souffle bienheureux d'une paix retrouvée, ou la saveur tendre de l'amour partagé. Un pardon accordé, une foi confirmée, un rêve réalisé, une naissance annoncée, un chant, un pas de danse, un ciel étoilé ou un voilier d'outarde. Peut-être qu'au fond, Dieu est partout et sa grâce infinie. Spirale. Je pleure. Quand je vois la beauté bastonnée par la violence, l'injustice, la cruauté, l'ignoble, l'indifférence. Je pleure. Un rêve qui vient se rompre par trop de bêtises ou de fiel, se dissoudre, se corrompre, jusqu'en perdre ses ailes. Je pleure de l'amitié piétinée, la sécheresse du cœur, le plaisir d'humilier, la victoire de la fureur. Je pleure pour ces vies éclatantes, persécutées par la foudre, exil, souffrances et tourmentes, mâchoires d'acier et de poudre. Je pleure les maisons de carton sur des lits d'ordures, le mensonge, la trahison, la lâcheté et la souillure. Je pleure pour ces pas sur les routes, marche lente de la douleur, un bateau qui s'abîme, les hurlements du malheur. Je pleure la mutilation de l'esprit, les chants qui se meurent, les faux amis et les bourreaux du cœur.
Je pleure de ne pouvoir enrayer la source de tant de mal, poursuivre comme si de rien n'était mon inutile feu de paille. Je pleure mes sanglots de nantis qui n'effacent pas l'offense, ne soignent pas l'âme, n'apaisent pas la conscience. Et pourtant je pleure car je rêvais d'un monde meilleur où chacun trouverait sa place. Et plus j'en connais les humeurs, plus la désillusion m'embrase. Je sais, je ne devrais pas pleurer, je devrais guerroyer, mais le combat est inégal, les moulins sont trop armés et je suis bien vieux cheval. Alors j'écris mes pleurs, comme on décrit l'innommable, comme on circonscrit un fléau, comme on tente le beau sur les cris de l'insoutenable. Le miroir déformant. Montrer notre humanité dans toute sa fragilité. Prêter le flanc à la précarité, même au risque de tomber, n'est pas crime de lèse-majesté, ni faiblesse, ni stupidité, mais l'expression de notre éternité. Dispersion d'un peu de beauté dans un monde trop abîmé, 1000 fois martyrisé par tant de vaines vanités et de gratuite cruauté. On craint toujours, il est vrai, de finir par trébucher un peu plus tôt que souhaité, ne plus pouvoir se relever, ou bien encore d'y laisser une parcelle d'intégrité et se voir amputé. Mais c'est là le prix à payer pour toucher à la sérénité, faire une brèche sur l'inanimé, ouvrir les vannes de la vitalité sur nos vies empruntées. Exposer notre vulnérabilité au regard trop affûté des juges de l'adversité qui traînent leur invincibilité comme un vêtement étriqué sur les sentiers désertés d'une image déshumanisée. Et sans honte, pleurer, crier de tant aimer, trembler et s'émerveiller jusqu'à toucher l'intimité de notre propre divinité. Se voir tel que l'on est, mais aussi le montrer, assumer nos regrets, nos défauts, nos qualités et continuer la chevaucher, ramasser les pots cassés et se pardonner, accepter que passe le passé avec son lot de succès, mais aussi ses ratés, ses fantômes embusqués et sa discrète prodigalité. Il est des combats qu'il faut mener pour pouvoir avancer, qui exigent humilité autant que volonté. Oser franchir les barbelés où notre esprit a accouché, prendre la peur au collet et la renvoyer dans son terrier pour retrouver notre forêt avec ses airs de gaieté, ses reflets sur les jetés et ses sentiers escarpés. Ainsi, au fil de nos secrets, nous bâtissons notre foyer, celui qui nous suit sans vaciller, où que nous mène le sentier, peuplé d'amours et d'amitié, lumière du jour ou nuit d'été, caresses, fous rires et baisers, bien mieux qu'un merveilleux camé, au fond de nous bien caché, un palpitant havre de paix, notre cœur tout entier, grand artisan de notre liberté. La dentelière. Chaque mort est un trou sur la page blanche de nos vies, un petit vide, infime parcelle d'un pointillé en expansion. Chaque mort est une tête d'épingle qui nous rapproche de la désintégration, une transparence où s'insinuent goutte à goutte des perles de silence. Chaque mort évide peu à peu la substance de nos existences, cette dentelle qui se fragilise jusqu'à devenir insaisissable. Chaque mort nous efface un peu de la surface de l'espérance pour nous diluer dans l'océan impalpable de l'éternité. Cadence. Il est des pas qui pèsent tout leur poids d'abandon, fleurs désertées par la braise d'un feu qui a quitté le pont. Des pas têtus qui font front sur la valse saccadée des êtres, chaos en rêve, en suspension, sans chaîne ni salpêtre. Il est aussi des pas qui dansent, toute leur éclatante légèreté, arabesque de douce insouciance, abreuvée de fatalité. Il est des pas prudents qui explorent les circonspections de l'âme et sans jouer les matamores apaisent les flots de nos larmes. Des pas qui ont cessé de marcher
pour distiller la peur, brider tous les feux sacrés du poids de leur douleur. Au rythme du chant de ces milliers de doutes, le miracle coule son ciment, cadence les tambours de nos joutes, les extases de nos émerveillements, la voix des incertains et la certitude des rois. Je persiste. Je persiste à faire de ma vie une extraordinaire épopée. C'est la façon que j'ai choisie pour ne pas abandonner. Faire du banal un exploit, un miracle à la seconde, à tout instant faire le choix de réinventer le monde. Je persiste en dilettante à vivre pour survivre, chevaucher des étoiles filantes et cultiver les fous rires. Tel un héros du quotidien, qu'il vente ou qu'il pleuve, en tout lieu cherche le bien sans arrêter de faire peau neuve. Je persiste à dire je t'aime à la barbe du temps, cultiver des poèmes pour ensemencer mes chants. Je n'ai que ça pour avancer, ce fois l'espoir d'un devenir où les beaux gestes du passé se font porteurs de l'avenir. Et je persiste à croire encore que la route est à faire et que bien au-delà du décor, la vie mérite qu'on s'y affaire. Par un étrange antagonisme, pour aller de l'avant, quitte à manquer de réalisme, je m'accroche désespérément à l'optimisme. Merci.